Ha, ini bapak-bapak dan ibu-ibu. Iya kan? Iya. Kalau dikarehan maluruih, nyo patah, dipadia panjang sajo, nyo tambah bengkok. Ambo ado ujiannyo. Kalau ambo apak malakuan, eh. Ha. Bengkok tulang rusuk tu kalua atau ka dalam? Kalua ka dalam. Ah, kalau dicontohan jo tangan ambo baitu, ah. Ha. Ndak baitu doh. Ha. Jadi asa apak agiahan pitih ka ado sado, anyo itu tu. Pitih bali sawit apak di Riau, nyo kameh sado tu mah. Pitih pansiun apak, nyo kameh sado tu. Cuitu induak-induak ko, Pak. Lai tadanga dek apak tu. Ha. Jadi, apak supayo jan kosong saku, jan diagiahan pitih ka bini sadonyo. Ya kan? Bukan awak pencikik tu doh. Ha. Kalau diagiahan sadonyo, ma isi saku awak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pandai Sikek jo Tanjuang Alam, urangnyo ramah elok baso. Tarimo kasih bapak-bapak, ibu-ibu nan lah manjawab salam. Ambo doaan masuak sarugo. Nak duo pantun sairiang. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, rami pasanyo Bukiktinggi. Sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, shadiqul wa'dil amin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Wa qala aidan, "Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, walladzina awaw wa nasaru, ulaika humul mu'minuna haqqan, lahum maghfiratun wa rizqun karim." Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahumma ighfirli. Yang kita muliakan, Bapak Bupati Kabupaten Tanah Data, Luak Nan Tuo, yang diwakili oleh Bapak Asisten, yang kita muliakan, Bapak Camat Kecamatan Batipuah Selatan, yang kita hormati, seluruh Bapak Wali Nagari, Wali Jorong se-Kecamatan Batipuah Selatan, dan kita hormati Bapak Wali Nagari Malalo Koto Laweh, seluruh niniak Padang Laweh, Koto Laweh, samo sajo tu, ndak ado beda tu. Nyo samo-samo lah laweh. Yang kita hormati seluruh unsur niniak mamak, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, dek gampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng. Mudah-mudahan seluruh niniak mamak yang hadir di Tangkayo Syariah ini, di tepi Danau Singkarak, dalam rangka kita memperbaharui niat, dalam rangka memajukan dan menghormati Islam, dengan dua momen. Pertama, merayakan tahun baru Hijriah yang telah memasuki bulan yang kedua. Yang ketiga, menyambut hari yang bersejarah bagi Negara Kesatuan Republik Indonesia, yaitunya kemerdekaan RI, yang insya Allah nanti tanggal 17 Agustus sudah berusia selama 85 tahun. Ini harus kita syukuri. Itulah acara yang diangkat oleh panitia, Ketua PHBI se-Kecamatan Batipuah Selatan, dengan beliau-beliau yang terdiri dari orang-orang yang berpengalaman di tengah masyarakat, dibantu oleh para pemuda dan pemudi, direstui dan diarahkan oleh orang tua-tua kita. Mudah-mudahan acara ini menjadikan suatu momen yang akan bermanfaat dalam kelangsungan hidup kita di bumi Allah yang kita cintai ini. Amin ya rabbal alamin. Kemudian yang kami hormati seluruh alim ulama yang menjadikan kita dari buta agama menjadi kenal agama, dan kita mengetahui seluk-beluk agama, baik dari akidah tauhid sampai kepada ibadah yang terdiri dengan muamalah, munakahah, dan semuanya itu karena diajarkan oleh para ulama. Ulama itu menerima dari tabi'ut tabi'in, dari tabi'in dan dari sahabat, juga dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah sumbernya. Dengan menghargai bahwa Islam satu-satunya agama yang diturunkan Allah kepada nabinya Adam, sampai kepada nabinya Isa, dan sampai kepada nabi yang terakhir, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kaji yang kita ulang-ulang setiap saat, ustaz mana pun yang mengaji, adalah kajian di zaman Rasulullah. Ndak ada kajian yang baru. Yang baru itulah yang disebut bid'ah. Apak-apak urang Batipuah ko, ado ndak nan Islam Nusantara? Ah, tu bid'ah. Ya kan? Ndak ada diajarkan Nabi Islam Nusantara itu. Kemudian basalawat di gareja, ya kan? Itu ndak ada diajarkan Nabi. Yang diajarkan Nabi ini saja bisa kita maamalkan, itulah hebat awak. Saya dipanggil orang Ustadz Buya, Pak. Apakah Ustadz Ristawardi sudah mengamalkan seluruh yang dikerjakan Nabi? Alun. Mungkin sapatigo alun lai. Ada orang yang barani, Pak. Nan diaja Nabi se alun taamalan, anyo tambah lo ciek lai jo ajaran baru. Maka orang ini menganggap Nabi itu masih kurang. Nyo tambah jo ilimunyo nan ado, ilmu nan lah diajan Allah ka Nabi. Ini orang alangkah durhakanya kepada Nabi. Ya kan? Jadi, kalau hari indak ujan ko, manga awak disuruah Nabi, Pak? Bu, manga awak disuruah Nabi? Hah? Minta ujan, iyo, manga awak nyo suruah minta ujan tu? Salat, alah balakuan di Malalo. Alhamdulillah. Ya kan, jan pai lo ka bawah, siko kan banyak batang kapuak, batang kapeh, atau babaka kumayan sinan. Hong, hong, hong. Itu maminta ka salain dari Allah. Itu yang berdosa kita. Jadi, kita mengadakan ini, bapak-bapak, ibu-ibu, lupo maingekan, takana, lupo maingekan, takalok manjagokan. Sebab banyak umat ini, bapak-bapak, yang terpengaruh dengan orang lain, sebenarnya yang lama yang dilakukannya sudah benar. Ado urang mambuek lain, tapangaruahnyo, nyo ikuti lo itu. Kini ambo batanyo lai, apak jo ibuk nan datang kini ko, ado ndak nan pangajian khusus nan babaiat lo jo guru? Ndak buliah baraja jo guru lain salain jo inyo? Ado? Kalau ado, mati se dapek lai. Ndak ada nabi begitu itu. Sia se baraja jo nabi. Aku ado lo guru-guru mangaji, ya kan? Pakaiannyo yo tertarik, awak pakai saroban, di tangannyo tapacik sabiah, ya kan? Tapi nan mangaji jo inyo tu, nan inyo-inyo se. Urang lain ndak buliah sato. Coba lihat dalam Quran, ada ndak ajaran itu? Kalau ado apak nan guru itu, barantilah manyebaran itu lai. Lai tadanga dek apak tu. Masuak narako apak nanti. Maubah-ubah nan diaja Nabi. Ndak ada kajian-kajian yang seperti itu dalam Islam. Innad dina indallahil Islam, nan dikarajokan, atiullah wa atiur. Ha. Ado lo dulu induak-induak tatipu masuak pangajian. Itu para jamaah, nyo mandian di guru ko tangah malam, walaupun nyo padusi. Itu baiatnyo. Guru ko nan mangusuak pungguangnyo. Iya kan? Ado urang nan terjebak pangajian itu. Ada ibu-ibu dan bapak-bapak. Itu dulu puseknyo di Sungai Panuah. Tapi sekarang gurunya telah meninggal. Namun secara sembunyi-sembunyi, ado jo muridnyo nan mangarajo lai. Kabatulan ambo dek diundang kamari, kalau ado ibu terlibat jo apak pangajian Karim Jamak di Sungai Panuah tu, sampai kini, tingga lai. Lai tadanga dek apak tu? Ha. Yang akan kita ikuti tu Rasulullah. Nan namonyo guru-guru manusia biaso ko, Pak, ndak ado nan tak ka salah. Saindak-indaknyo dulu mangko nyo buek ajaran tu babeda, nyo salah danga. Ha. Salah danga tu bisa awak babuek nan tak baiak. Contoh, Bu, sauik lah jan naniang teh. Lai sehat, Ibu? Lai. Daulu samaso nagari ko alun maju, jua urang maubek katiak busuak. Kalau kini sadonyo lah, kalau dadonyo nan tak tahu kini, tu inyo indak maikuti zaman. Kalau kini ado namonyo Nivea, ado namonyo Odorono, ado namonyo Rexona. Sabalun ado itu jua mambuek katiak busuak. Kapua sadah, limau kapeh, turisi. Nah. Kaum muslimin, kutiko guru manarangan ubek ko, nyo salah danga. Anyo tanyo di bininyo di rumah, "Da, alah bamintaan ubek katiak busuak Uda tu, alah?" "A ubeknyo, Da?" "Kapua siriah, limau kapeh, tarasi," je. Iya kan? Nan kecek urang turisi. Anyo ciek se hurufnyo, tukanyo turisi ciek, tarasi ciek. Iko nan diramu, dilumang ka katiak sudah mandi. Lai ka barubah busuak awak? Nah, tu. Palajarilah sajo ajaran-ajaran nan dibawo Nabi ko, ya kan? Kemudian kita amalkan. Jangan membuat pengajian-pengajian khusus nan tidak disuruh Nabi. Itulah nan disabuik bid'ah. Ini ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin. Menyampaikan kebenaran seperti yang saya katakan ini, kalau urang nan mandanga ko bijaksana, anyo tamanuang mah. Kok adonyo nan maikuti tu, ayo mah. Ambo lah tambah gaek juo. Iyo nan dikecek ustaz tu mah. Bialah ambo ubah parangai lo. Jadi termenung dia. Dia ingin mengubah diri. Kalau urangnyo jahil, ya kan, itunyo tasingguang. Itu Imam Syafi'i mangecek tu. Kalau urangnyo jahil, nan bana ko disampaian, nyo tasingguang. Nyo pasti berang ka ustaz tu. Ya kan? Ah, sudah tu alai. Memang sulik maagiah tahu langau, nan ma nan sampah, nan ma nan bungo harum. Barana ibuk ka manyampaian, inggoklah di bungo harum langau je. Lemohnyo inggok sinan. Anyo inggok ka sampah nan busuak tu. Iya kan? Sarik maagiah sesuatu keyakinan ka langau nan suko inggok di sampah. Jadi, kito marayakan tahun baru Hijriah ko intinyo, kita harus hijrah kepada yang dibawa Nabi. Bukan menyelisihi pendapat Nabi. Apa kata Nabi? "Al-muhajiru man hajara ma nahallahu an." Orang yang hijrah itu adalah orang yang meninggalkan apa yang dilarang Allah. Itu nan urang hijrah tu. Ya kan? Ha. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, apo nan dilarang Allah? Memang kito di Minang ko baagamo Islam, Pak. Barek. Babareknyo, agamo Hindu labiah dahulu dulu masuak jo agamo Buddha, baru kudian Islam. Apo nan dipakai Hindu tu di sabagian awak, dipakai juo kini. Bacampualah cirik kuciang jo gulai kambiang. Lai namuah dimakan? Indak. Urang Hindu tu, Pak, percaya dengan roh-roh. Ya kan? Dengan dewa-dewa. Ado namonyo dinyo sadonyo. Mereka sangat yakin dengan itu. Sehingga, bapak-bapak, panyakik tu tatap jo ado urang Islam nan mamakai, walau nyo lah baagamo Islam. Nah. Iyo ka baminantu, Ni, iyo pabilo, sapakan sudah rayo je. Kecek urang ko. Ah, katonyo, jan lai, Ni. Nanti nan lah abih ari rayo haji dulu. Baitu je. Kalau anak awak manikah diapik duo ari rayo, tasapik lo rasakinyo, cek. Ah, tapangaruah lo urang tadinyo, kecek ka lakinyo, kecek ka dunsanaknyo. Jan lai. Kecek urang gaek-gaek baitu. Iyo kan? Iyo ka baralek anak Nini, iyo pabilo? Bulan Muharram. Ah, jan lai. Maram lo rasakinyo beko. Bansaiknyo. Iyo kan? Nama bulan Muharram. Bahaso Minang nan disabuik tu maram. Nan maram tu, misalnyo tanah ko, jatuah se nyo ka bawah, tu maaram. Tapi kalau ciek se a-nyo, maram, tu ayam. Ayam tu dek rajinnyo maram, Pak. Talua itiak amuah jo nyo marami. Kan babeda kuliknyo tu. Amuah ayam. Nah, baitu rajinnyo induak ayam ko. Cuma induak ayam ko rugi. Baitu talua lah manateh, nyo lah baitu se mancaliak anak. Tibo kawannyo dari Muaro Paneh, ayam dari Muaro Paneh. "Ah, tamanuang, Kak," cek. "Dek awak cotok awak runciang, dinyo rusak. Dinyo picak," cek. Urang Muaro Paneh kan itu ngecek. Ini, Pak. Kaum muslimin badatuih. Layak tadi yang tunggu dah, dak tibo-tibo dah, cek. Kateh lah tantak, den kawa lah tonjak, cek. Kalau M nyo tuka sado urang sabalah kateh tu jo N tu. Sungai Nanan. Nyo Sungai Nanan mah. Sungai Nanan, aia sanan, kampuang tu dalan. Ah, itu ibu-ibu. Ah, itulah bahaso Minang tu kayonyo. Kalau urang tapi danau ko puaso, bahasonyo lunak. Bab itu, nyo diambuih dek aia danau nan rancak, anginnyo sepoi-sepoi. Iyo kan? Sambanyo lamak-lamak. Cuma salahnyo cieknyo. Sabanta ustaz mangaji, ronyo lah lalok. Ha, ini, ibu dan bapak-bapak. Itu salah. Ya. Jan lalok jo ndak? Kalau nampak jo dek ambo lalok, ambo baco assalamualaikum sajo. Ya kan? Nah. Jadi, ndak ada kaitannya nikah bulan Muharram, nikah bulan Safar, nikah bulan Zulhijjah. Saya terangkan kalau ado apak nan lupo. Manikah tu di dalam Islam, ya kan, nan tak buliah kutiko awak umrah jo haji. Sadang bapakaian ihram. Kalau haji, mulai apak dari hotel sudah mandi, pakaian ihram tanggal 8. Barangkek ka Arafah, wukuf tanggal 9. Dari Arafah taruih ka Muzdalifah, taruih ka Mina. Di Mina tu ado duo pilihan. Ado namonyo nafar awal, ado namonyo nafar sani. Nafar awal sampai tanggal 12 Zulhijjah se awak sinan. Nafar sani sampai tanggal 13. Nan ma nan ka diambiak buliah. Ya kan? Sudah melontar jumrah Akabah di tanggal 10, kita mabit di sana sampai tanggal 12 atau 13. Kembali kita ke Mekah, tawaf ifadah. Selesai tawaf ifadah, kaum muslimin, dan sa'i, maka sudah selesai urusan haji. Saba jo awak dulu, karano ado tawaf sunat ciek lai, namonyo tawaf wada. Ha. Awak lah bakanai ati kutiko manasik, nan ciek duda umua 42, nan ciek lai janda umua 38, kan pinang sirah ikua kaduonyo barunyo tu. Iyo kan? Alun bisa dikecek gaek lai. Ha. Ah, kamudian kok takaja na nikah, sanikahan se di ketua kloter nan karajo di Kemenag di ateh pesawat. Ha. Iya kan? Ah, itu. Ha. Jadi, jan lai nikah, kutiko bapakaian itu tu, maminang se ndak buliah. Kanai ati awak ka urang, tapi awak sadang umrah, ndak buliah dipinang. Ndak buliah manikah, ndak buliah manikahkan, indak buliah maminang sampai habih wakatu haji. Itu nan dilarang. Jadi, kepercayaan-kepercayaan yang seperti itu, ndak buliah nikah di bulan itu, ndak buliah nikah di bulan itu, itu namanya khurafat atau tahayul, rusak akidah awak dinyo. Ya kan? Nah, ini ibu-ibu dan bapak-bapak. Ah, inilah gunanya kita mengulang-ulang kajian ini. Yang akan kita betulkan apa? Akidah awak. Yang mengatur semuanya Allah. Baitu jo ibu-ibu, kalau ado suami ibu-ibu babini ciek lai, ibu jan berang na ka inyo. Walaupun ati tasingguang, jan berang bana. Bab itu, itulah kadarullah. Lah tasurek di Lauhul Mahfuz, baso inyo ka babini ciek lai. Walaupun ati ibu ndak manarimo. Ya. Tapi kalau ndak ado takdir ka babini ciek lai, ambo contoh sajolah ambo yo. Lai buliah? Kutiko ambo umua 42, ado jamaah di Bukittinggi kanai ati jo ambo. Iyo kan? Ha. Buya, ambo suko na jo Buya. Kito manggaleh baju jadi je. Dan itu grosir, maisi-isi toko lain. Jadi, giliran mangaji ka Bukittinggi sajo, Buya, alah pulang ka rumah ambo mah. Pi nan ari Akad tu siang di rumah sajo. Abih ko sore Buya pulanglah ka Padang. Kalau ambo amuah, bisa ndak diatur? Bisa. Ambo kecek se pai mangaji tiok malam Minggu tu, ka urang rumah nan lamo. Ah, sinan lah kanai ciek tu. Manga? Baduto. Iyo kan? Jolongnyo nyo batanyo-tanyo kaji se ka ambo nyo. Ko nyo tanyoan, ko nyo tanyoan. Ah, beko maningkek ka itu lai. Nampak dinyo ustaz ko gagah mungkin. Kan? Ini bapak-bapak itu. Lai gagah jo baru. Alhamdulillah, masuak sarugo lah apak ko, ya Allah. Nyo sanang jo ati urang gaek ko. Lah bantuak taruang bawok mukonyo, nyo keceknyo gagah lai. Kan? Alhamdulillah, manyanangkan ati urang tu, sayang Allah ka awak. Ah, kecek ambo, anak ambo limo, Bu. Nyo susun paku se. Nan nomor satu jo nomor duo tu jaraknyo satahun 6 bulan. Itu pastinyo sarangkek kuliah nanti. Walaupun kini alun kuliah, cek. Ah, sasudah tu 2 tahun, 2 tahun, cek. Antaro nomor ampek jo nomor limo, ah, itu lai 4 tahun. Ndak usah lai, Bu. Ya kan? Ha. Ah, itu ndak ado takdirnyo di Lauhul Mahfuz. Ah, lah gadang, lah gadang jo, lah baminantu, lah sagalo macam. Ah, tu lah mati lo ibu. Lah 5 tahun kini, ya. Ndak ado di Lauhul Mahfuz tasurek ambo ka mangganti. Bab itu kama ambo mangaji tu, ah, nyo adokan dek urang tu, ah. Ndak ado saroman jo bini ambo tu. Iyo kan? Ah, tu ko ambo tahan, se ndak babini. Labiah-labiah kok jo sipatnyo beko, ndak samo bana. Urang rumah ambo tu kan lah mati tu, Bu, ah. Pi nyo ndak pariuak tirih doh. Barana ka santiangnyo kayu masiaknyo, tungku pasangnyo rancak, iyo kan? Kayu masiak, bareh nan ditanak bareh rancak, tapi pariuak tirih. Padam ndak api di bawah? Ah, banyak istri nan co itu tu, mudah-mudahan di Malalo ndak ado. Ah, tu, kini nyo dimabuakan jo utang online. Rice cooker bautang, blender bautang, magic jar bautang, vacuum cleaner bautang, suami Ibu-ibu dan bapak-bapak. Awak ko nan dituntuik suaminyo atau pariuak tirih padusi. Barana ka rancaknyo, Pak, itu apak taniayo mamakai padusi nan model itu. Lai tadanga, Pak, tu? Ya kan? Jan dek rancak padusi ko awak taniayo mambayia utang. Utang tu utang ndak bamanfaat. Iyo kan? Nan babayo lo ciek lai, utang ko babungo lah jadi riba. Iyo kan? Ah, jadi kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, kalau ado suami babini ciek lai, iyo kan, dakek inyo, "Tarimo kasih yo, Da," yo. Ndak berang awak ka inyo doh. Tarimo kasih Uda babini ciek lai. Baitu diak. Nan biaso ambo sorang se Uda palosoh, kini lah ado panggantinyo ciek lai. Palosoh tu mukasuiknyo batanak, mancuci kain. Ha, lah baduo jo bininyo nomor duo tu. Ndak paralu awak berang-berang ka inyo. Ha, nan kaberangan, nyo lah manikah. Ha, ciek tu. Kalau ado kajadian lah lamo ibu mangko tahu, contoh, suami ibu ko kapalo dinas, ya kan? Atau acok dinas kaluanyo dulu, nyo kapalo dinas, wah. Acok ka Jakarta, acok ka Palembang, malah ka lua nagari, ya kan? Ah, tu nyo lah pensiun, umua 58. Ya kan? Nyo eselon duo, malah umua 60 lo. Jadi, dapeklah kalua aponyo, nomor porsinyo untuak haji. Ibu lah nyo suruah dahulu, pai haji dulu. Jadi, kini nyo sorang se ka pai lai. Ruponyo, kaum muslimin yang terhormat, Salah satu guru manasik tu ambo. Maaja urang nan ka pai ka Makkah tu, ambo. Ah, ambo sampailah ka urang ko. Kalau ado utang sabalun pai haji ko, bayia. Kalau ado kasalahan, mintak maaf. Walaupun itu ka istri awak. Ah, itu kecek ambo tu mah. Ah, baliau ko mandanga lo sarupo itu dari guru manasiknyo ko, contoh yo. Jadi nyo ragu-ragu juo ka manyampaian maaf ka istri ko. Nah, lain-lain lah. Ah, tibo di asrama haji, lah nyo bagi di urang apo, tiket pesawat. Di asrama haji tu kan bagi tiket pesawat jo paspor. Lah siap ka naiak oto lai. Ka pai ka patabang. Ah, takana dinyo pasan ko. Nyo pacikan istrinyo cium. "Diak." "Iyo, Da." "Maafan Uda yo." "Kalah bamaafan, nak sadang mandoa ke mah. Lah bara kali tadi malam. Kok ado ciek kasalahan Uda nan alun Uda akui," cek. Hanyo mulai manangih. "Ah, tu, Da. Ambo dinas-dinas kalua daerah tu dulu, ambo ndak ado punyo simpanan, ndak ado bazina, ndak ado bazina jo wanita jahek. Cuma ambo babini di Jambi ciek. Duo anak ambo sinan lah nikah lo kaduonyo. Adinda kan takicuah sasalamo ko ndak tahu, ya kan? Kini ambo ka pai ka Makkah, ndak sampai ati ambo doh, bagian maaf ambo yo," keceknyo. "Kok ado suami ibu nan model itu, lai amuah ibu mamaafkan? Kok indak, mati se lah ibu lai." Lah mambananyo co itu. Anaknyo lah gadih, lah manikah. Kalau ndak amuah ibu mamaafkan, ndak Islam ibu tu doh. Ka dipangat, bialah, bia balah, bia ndak Islam. Ayo mati kapia lah. Sadangkan Allah se pangampun. Inyo nan punyo sagalonyo, amuah Allah tu pangampun. Iko kan nan ambo kecek ko contoh. Tapi itu barek tu. Tapi kalau awak maafkan, baa? Inyo lah baminantu lo, balanjo awak ndak taganggu salamo ko doh. Baa kok ndak ka amuah maafkan? Ha, ini ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Anak nan jo awak lah baminantu lo awak sadonyo. Ha. Iya kan? Jadi kalau ado laki babini, agiah maaf sajo. Ha, itu ibu-ibu yang ado jo nan maindak lai. Nyo mandanga kaji jo lai, pulang lah ni lai. Kalau ka pandandam nyo. Nan disuruah dek Allah tu, "Wa yadra'una bil hasanatis sayyi'ah." Balehlah nan tak sanang ati awak tu jo nan baiak. Jan nan buruak dibaleh jo nan buruak. Cubolah kok iyo babini laki den, Ustaz. Beko den buek kopi di rumah, den agiah tubo mancik. Iya kan? Ah, tu ndak tangguang dosonyo tu. Sudah ndak amuah bamaafkan, tu baracun lo inyo. Ya Allah, ya Tuhan. Allahu Akbar. Ya Allah, jadikanlah masyarakat Batipuah Selatan ko pamaaf, ya Allah. Jadikanlah rezekinya murah, ya Allah. Turunkanlah hujan di nagari ko, ya Allah. Karena ibu-ibu ini sudah sepakat mengizinkan suaminya nikah lagi, ya Allah. Ya Allah, di tangan Engkau segala kebajikan, ya Allah. Dan Engkau penguasa langit dan bumi. Kami adalah hamba-hamba Engkau yang tidak berdaya. Ya Allah, kabulkanlah doa kami. Aku ambo ajak ibu dialog baliak. Wirid ko kan dialog. Nabi ciek bininyo atau sambilan? Ha. Lai tadanga dek Apak tu? Jadi Apak kalau ciek baru tambahlah lapan lai. Tapi Apak jan galak se dulu. Ambo tarang ciek-ciek lo deh. Nabi babini partamo, mungkin kalau kini nyo galakan urang. Ado. Jando bininyo. 15 tahun tuo darinyo. Tapi begitu kadarullah. Tapi apo umpan baliak nan labiah baiaknyo baliau babini Ibu Khadijah? Ndak ado padusi ciek juo di Batipuah sarupo itu. Ah, tu. Semua hartanya dia kaya raya, ya Rasulullah. Habiskanlah semua harta saya ini menegakkan akidah Islam. Nyampang abih sadonyo, ya Rasulullah, ndak ado arato ambo lai. Engkau galilah Tulang balulangku kalau putuih jambatan, mintaan ka Allah supayo tulang ambo nan di dalam tanah tu tagok untuak manjadi jeruji jambatan. Maka ketika Ibu Khadijah ini meninggal, ndak tangguang rusuah Nabi. Namonyo, itu tulang pinggang finansial, uang. Ha. Kalau Khadijah nan kini ko, pitih lakinyo se abih dinyo ko nyo. Ha, ini ibu-ibu dah. Indak lo ambo maizin nyo babini ciek lai. Sadang Nabi, ibu-ibu, bapak-bapak, ya kan, istrinyo sarupo itu bakorban. Ha. Para jamaah, tapi memang, Pak, pabilo Nabi babini setelah Ibu Khadijah maninggal? Sia bini baliau sudah tu? Ibu Aisyah. Itulah bini baliau nan gadih cieknyo. Ah, Ibu Aisyah ko jadi problem lo dek urang kafir mah, Bu. Sabab Ibu Aisyah ko anak Abu Bakar. Abu Bakar ko tuo Nabi satahun dari baliau. Iyo indak beres. Anak ketek bini. Ah, tu kecek urang kafir mah. Awak urang Islam jan tapangaruah lo jo itu, Pak. Ah, sababnyo Nabi nikah jo Ibu Aisyah, anak sahabatnyo tu. Ibu Aisyah ko, Bu, badannyo sehat, capek gadang. Umua 9 tahun nyo lah men. Iyo kan? Ah, kato Abu Bakar, dek urang tuo kan jaleh dinyo anak nan lah gadang ko. "Aisyah, kamu punya pilihan ndak? Tunjuaklah ka ayah, pokoknyo awak saakidah. Ayah restui manikah. Ambo ndak ado pilihan tertentu doh, Yah. Yo, tapi ayah nak baminantu lai, Nak. Engkau udah wajar punya suami. Buliah ambo bakandak, Yah?" "Buliah." Ah, tu. Kalau saya akan dicarikan suami, carikanlah suami saya yang tinggi imannya dari ayah. Abu Bakar ko, Pak, iman tinggi imannyo, duo partigo aratonyo untuak agamo, Pak. Abu Bakar nan kini 2,5% se ado nan nulik mangaluan. Iya kan? Itu. Ha, Abu Bakar tu duo partigo aratonyo. Kecek Abu Bakar, kalau itu, iyo bajanjilah ambo agak 6 bulan. Diselidik-selidikilah 6 bulan. Ditanya oleh Abu Bakar, ini kan suatu persoalan yang rumit. Apak lai duo partigo pitih apak untuak agamo, tu ndak mungkin lai duitan urang, dak tasingguang urang kan. Tapi Abu Bakar ni bijaksana. Ke mana-mana dia jalan sambia manggaleh, ndak ado urang nan duo partigo tu maagiahan aratonyo ka agamo doh. Artinya apa? Ndak ada pembandingnya. Tibo di rumah, babisiak, "Baa, Yah, lai dapek?" "Indak, Nak, lah 6 bulan ko kini, Yah." "Tapi Ayah mintak maaf yo, Nak." "Baa mangko mintak maaf, Ayah?" "Nan tinggi, nan tinggi, nan tinggi, nan tinggi imannyo dari Ayah, Rasulullah nyo." "Ayo itu, Yah," je. Jadi, sia nan bakandak babini Rasulullah tu? Ibu Aisyah. Ah, itu nan ka ibu yakini. Lai tarang dek ibu tu. Jan ditiru lo urang-urang kapie. Iyo kan? Nyo nan nyo salahan Nabi. Adek Nabi pucuak manjulai. Iyo kan? Kalau pucuak manjulai tu, Pak, indak lo bapaga tu, pastinyo makan di kambiang. Ibu dan bapak-bapak. Atau, tu bini liau nan lain sia. Ko paralu awak simak ko, Pak. Jan simbarang babini se, Pak, ko. Jando-jando nan anaknyo jadi yatim karano suaminyo baparang samo jo Nabi. Syahidlah suaminyo tu dalam fi sabilillah. Tingga bininyo, ado anaknyo nan tujuah, ado anaknyo nan anam. A, disuruah dek Allah, Nabi manikahi bini kawan-kawannyo nan mati dalam parang. Dia, Pak, kok ka manikah juo baliak, cari jando nan baranak yatim tujuah. Apak paliaro anak yatim tu sampai nyo balaki. Lai tadanga dek apak tu? Ha, itu. Silakan. Ha, itu nan dinikahi dek Nabi. Kemudian, bapak-bapak, ibu-ibu, ado hak ibu malarang suami babini ciek lai? Ndak. Ba mangko indak, alasan ambo Al-Quran. Ibu baco Al-Quran tu di rumah beko. Ambo ndak sembarang, ndak asbun doh, ndak asal bunyi. "Fankihu ma taba lakum minan nisa." Surah An-Nisa. Matsna. Ha, danga ko. Nikahilah olehmu perempuan yang suka denganmu. Ndak ado ciek kecek Allah tu. Masna. Fankihu ma taba lakum minan nisa masna. Lai tadanga dek ibuk tu? Duo. Wa sulasa. Tigo. Wa ruba. Ampek. Ako tokak pangana apak-apak, oh, buliah ampek yo, Ustaz. Buliah. Tapi ambo salasaian ayat ko ambo baco dulu, dih. "Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah." Kalau engkau khawatir indak ka adil, ciek selah. Ha. Lai tadanga dek apak tu? Kalau ndak ka bisa apak adil tu, paliaro se nan ciek tu. Nyo kijang lamo tahun 82 tu, Ustaz, nah, tinggi kapalo tu, ah. Tuka se catnyo jo metalik. Paliaro aia radiatornyo, caliak olinyo, jadi paloso se oto tu. Dirawat, dirawat. Ha, oto kijang tu 82 tu kancang jo larinyo tu kalau dirawat. Bukan dari Sabalik Danau Singkarak ko se, ka Jakarta bisa dibawa tu. Ya. Nah, jadi kalau ndak ka adil, ciek salah. Kito paliaro se nan ciek tu. Ya kan? Kemudian, pikirkan jo finansial. Kami lai sanggup adil, Ustaz. Ha, pitih ado ndak? Untuak bini barampek. Ukua pancarian awak. Pitih indak ado awak babini-bini, sepak sasaro. Kopi paik indak bagulo, dibuek urang Koto Tingga. Pitih sarik bini baduo, akienyo lalok di tapi banda. Ka manompang ka musajik, lalok ndak buliah dek urang. Ka surau ndak buliah lo, lalok di tapi banda. Iya kan? Karano salimuik kain saruang, basosohan se sarawa panjang tu ka bawah, panutuik mato kaki. Kain saruang ko dielo ka kapalo. Ha, kan malang nasib jadinyo. Tapi kalau indak ado pitih pambalanjoi bini ampek, ciek salah. Ibu, bapak, kalau bapak ibu sabar dengan ini, nanti bapak di sorga. Ya kan? Diucapkan oleh malaikat, "Salamun alaikum. Bima sabartum," engkau mendapatkan ini karena engkau sabar memelihara istrimu. Engkau sabar membelanjainya. Engkau sabar merawatnya dan mendidik anak-anakmu dengannya. Ka ibu-ibu, ya ibu-ibu yang masuk sorga, engkau telah mengutamakan suamimu. Begitu suamimu pulang, kamu sudah bersih. Begitu hari sudah Isya, seluruh tubuhmu sudah engkau siram dengan parfum. Ha. Jadi ibu-ibu ko disunahan mamakai arum-arum ka lalok jo laki. Lai tadanga dek ibuk tu? Ndak malagak urang di lua tu. Pai-pai jauah-jauah ko ndak paralu ibuk pakai parfum tu. Alah ndak busuak se katiak alah mah. Iya kan? Ndak paralu pakai parfum. Taniayo laki-laki dinyo. Pabilo kami makai parfum manuruik sunnah, kalau ibuk lah sudah salat Isya, semprot sado baleh. Iya kan? Ka lalok, kalau ado angok awak babaun, ambiak daun polam, daun mangga, iya kan? Baitu nah kusuak, baitu kan lah runcuiknyo tu. Ah, tu abuih jo cangkeh, iya kan? Ah, dinginan, ah, pakumua-kumua dek lalok. Enak bau napas. Itu jo apak-apak, labiah-labiah apak nan parokok, tu boncik ayam muncuang apak dinyo tu mah. Iya kan? Ah, pakumua-kumua aia cangkeh jo aia polam tu. Kami lai nyo layannyo di istri ambo, nyo dek takuik ka Allah satunyo. Sabana baun tu ndak tahan inyo lai. Iya kan? Ah, jadi ibu-ibu yang melayani suami, menyenangkan hati istri, suami, masuk sorga. Ah, batamu awak jo suami awak tu di sarugo. Ah, kecek malaikat, iya kan? Engkau mendapatkan ini karena sabar merawat suamimu. Iya kan? Mudah-mudahan ibu-ibu begitu semuanya. Baik dari majelis taklim, baik ibu-ibu dari Aisyiyah, baik ibu-ibu dari Nahdlatul Ulama, baik ibu-ibu dari BKM, BMT, baik ibu-ibu nan jadi kapalo julo-julo. Iya kan? Mudah-mudahan setia kepada suami semuanya. Amin. Ambo mandoakan bapak-bapak, ibu-ibu, yang suami istri, yang masih usianya muda, saya doakan ananda dengan suami tercinta, bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, pangali sajo mamisahkan. Selesai mengurus melalui proses kubur, proses mahsyar, proses timbang-menimbang, proses titisan sirat, bertemu kembali dengan suami di dalam sorga. Apak kalau batamu jo ibuk di sarugo, barati apak otomatis dapek bini 11. Baa mangko 11, Pak Ustaz? Bidodari diasiang dek Allah 10 lai. Namonyo huren ain. Lai ndak bingik bini ambo tu, Ustaz? Itulah sarugo, Pak. Iri ati, bingik, dangkinyo ilang dalam diri awak. Nan ado salaman salama, salaman salama. Ibu senang dengan bidadari, istri suami itu, dia begitu pula. Iya kan? Nah, ada pertanyaan. Kalau batanyo kan buliah sajo. Laki-laki dapek tambahan bini 10 di sarugo, Ustaz. Kami baa? Bu, kini batanyo ambo ka ibu. Ati sanubari ibu tu manjawab, yo. Amuah ndak ibu balaki sakali 10? Ha. Balang anak ibu tu sarupo anak anjiang, picayolah jo ambo. Ndak tantu dek tiok-tiok anak tu nan ma nan apaknyo tu. Rusak keturunan. Baitu Allah sayang ka manusia ko, Pak. Ya kan? Tapi kalau suami meninggal atau kita sudah pisah dengan suami bertahun-tahun, menikah lagi dengan laki-laki lain, tu buliah. Malah buliah siliah lapiak, Pak. Misalnyo, Pak, kamatian istri, ado anak tigo, ado adiak bini gadih, cik, nyo amuah jo awak. Rancak itu sajo dinikahi. Inyo jo mamaliaro anak awak tu baliak adiaknyo. Kok ado ibu nan sarupo itu, uni ibu maningga, ibu gadih. Ah, nikah sajolah jo suaminyo ko, jan dicari lo nan lain. Iya kan? Ha. Ndak baa balaki gaek awak, ndak baa doh. Gaek dari awak, ndak baa doh. Bang, kok amuah buliah ganti apo, batanyo-tanyo dek awak. Urang gaek ko lah pangalaman. Iya kan? Nah, itu jawabnyo. Nah. Ah, kemudian, Bu, baa mangko Allah mantakdirkan padusi indak balaki banyak sampai di sarugo nah nanti. Padusi ko, bapak-bapak, maaf yo, Bu, nyo labiah sayang jo emas daripado emas. Tanyolah ibu-ibu ko ati sanubarinyo. Ma nan sayangnyo ka lakinyo jo ka ameh? Nah, tanyolah. Kalau suami tu emasnyo, kalau galangnyo, rantainyo tu emas. Iya kan? Ah, tandonyo baso itu. Nah, kami jo Pak Basirudin ko karajo di Indaruang. Ado karyawan ko mati kecelakaan, Bu. Mati kecelakaan tu dapek pitih biaya anu pangganti kecelakaan tadi. Nah, ya, bagi pitih, pindah inyo, ledonyo lah mati mah. Jadi, kutiko suaminyo ko mati, ado nan ditimbun tabiang. Ado nan alat barat tu bolong remnyo di ateh bukik, nyo bukik nan diruntuah untuak semen ko ko. Ah, lah jatuah ka bawah tu. Caia badannyo. Lah bakubua lakinyo ko, Pak, dek aponyo, eh? Nyo itu nah, tanah kubua tu, dek dah anak awak balimo dah. Ketek-ketek baru. Ha, tu ilang kesadaran namonyo. Saba, Bu, saba, Bu. Payah mananangnyo, Bu. Abih ko lah, sapo lah, agak 20 hari, dikaluaan pitih tu di perusahaan lai. Kutiko inyo maratok tu, baa untuang den ko dah, cek. Abih ko lah manarimo pitih tu, yo baruntuang nah den dah, cek. Ha, tu. Sabab nan dapek pitih nyo lai, laki lah mati. Ha, jadi perempuan tu labiah sayang jo emas daripado emasnyo. Jadi, apak-apak, kalau istri awak ko indak patuah nah ka awak, jan apak kecewa lo ndak, Pak? Awak samo ko nyo, samo laki-laki. Baa mangko indak patuah bana padusi ko ka awak, Pak Ustaz? Inyo dari tulang rusuak bengkok. Ndak ka amuah luruih bana tu doh. Ha. Ha, ini bapak-bapak dan ibu-ibu. Iya kan? Iya. Kalau dikarehan maluruihi, nyo patah, dipadia panjang sajo nyo tambah bengkok. Ambo ado ujiannyo. Kalau amuah apak malakuan, eh. Ha. Bengkok tulang rusuk tu kalua atau ka dalam? Kalua ka dalam. Ah, kalau dicontohan jo tangan ambo itu, ah. Ha. Ndak itu doh. Ha. Jadi asa apak agian pitih ka doso doh, anyo itu tu. Pitih bali sawit apak di Riau, nyo kameh sado tu mah. Pitih pansiun apak, nyo kameh sado tu. Cuitu induak-induak ko, Pak. Lai tadanga dek apak tu. Ha. Jadi, apak supayo jan kosong saku, jan diagian pitih ka bini sadonyo. Ya kan? Bukan awak pencikik tu doh. Ha. Kalau diagian sadonyo, ma isi saku awak. Itulah bapak-bapak, ibu-ibu, tausiah kito. Tarimo kasih banyak, ibu-ibu, bapak-bapak, telah rela basimpuah jo baselo. Nan layuah lah rela maunjuak. Ya kan? Alhamdulillah, ya Allah. Masuaklah urang batipuah ko sadonyo ka sarugo, ya Allah. Murahlah rasakinyo, ya Allah. Banyak jolah ikan kalua di danau ko, ya Allah. Nan banyak rasaki tu jan pancikik, ya Allah. Sabagian pitih nan dapek dek inyo, nyo infakan untuak pesantren, untuak panti asuhan, ya Allah. Untuk rumah tahfiz dan semuanya, ya Allah. Dengan adanya mereka pemurah, gantilah harta mereka dengan yang lebih baik, ya Allah. Bagi anak-anak ambo nan maumua 35, nan suaminyo lah mati, carilah gantinyo, ya Allah. Nyo ado mah, umua 35 tu suami mah mati, jan ndak balaki. Iya kan? Bab itu, awak mudo lai, tabuang mudo awak. Pi nan lah baumua 70, mati laki kalian, jan balaki juo lai. Ndak talok tagak sudah tu beko lai. Ya kan? Sadang sambayang tu lah di ateh kurisi. Ya kan? Ha, tu. Ha, tu balaki juo lai. Ndak. Nan ambo mukasuik tu nan mudo, nan kamatian suami. Kalau ado ambo salah sajak mangecek mulai tadi, Apak Ibu, maafkan ambo yo, Bu. Ibu-ibu ndak ado salah doh. Mudah-mudahan tetap istiqamah membina rumah tangga, anak-anak yang dicintai. Saiyo sakato salah badunsanak, sakampuang batetangga. Mudah-mudahan nagari awak ko dilimpahi rahmat. Itulah kaum muslimin panyampaian kami, karano kami tadi, Pak Panitia, lah manjamak salat asar di waktu zuhur. Ha. Cuma mungkin ado ciek nan kurang ko. Kami alun makan. Ha. Tadi lai disuruah makan, kami sudah makan di Lubuak Lasiah. Jadi paruik lah kanyang, kini yo lah agak taraso lapa mah. Billahi taufik wal hidayah. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.